Piancilna a lian 49. Jacob in a tapate thu a genkholhna. Tua ciangin Jacob in a tapate sam a, a hong tung ding hunte ah, note tunga hong tung ding thu kong gen theih nadingin note hong kikhawm un. Jacob tapate aw, hong kikhawmin za unla, na pa Israel thugen ngai un. Reuben, nang pen ka ta upa, ka vangliatna le ka tacil na hi a, a kiphasak pen, a vanglian pen na hi hi. Tuihual bangin na kip kei ding a, na tungtuang kei ding hi. Bang hang hiam cih leh ka zi na luppih a, ka lupna na mindaisak hi. Simeon le Levi unau hi a, a hiam uh ngongtat nadingin a zang uh hi. Amau kikhopna ah ka kihel kei ding a, amau pawl tawh ka kizom kei ding hi. Bang hang hiam cih leh a heh manun mi that uh a, kiphasakna lungsim tawh amaute in mawlpih dingin bawngtalte zagui a sattat uh hi. Amau sinsona lauhuai a, amau hehna kihtakhuai hi. Samsiatna ngah ta uh hen. Jacob suante sungah amaute ka thehthang ding a, Israel sungah amaute ka thehthang ding hi. Judah aw, na sanggamte in nang hong phat ding hi. Na galte gawl na mek ding a, na sanggamte na mai-ah hong kun ding uh hi. Judah pen humpinelkai tawh kibang a, a samatsa a nek khit ciangin a kua a ciahkik tawh kibang hi. Humpinelkai bangin kizia-in a lumsuk hi. Kua in amah phawk ngam ding hiam? Judah in kumpi ciangkhut len tawntung ding a, a suan a khakte in zong ukna aana nei tawntung ding hi. Minam dangte in ama tungah siah puak ding a, zahtakna tawh ama mai-ah kun ding uh hi. A sakolno lenggui-ah khih a, a lano lenggui limci penah khih hi. Amah in a puansilhte lenggah tuisan sungah a sawp hi. Lenggah zu a neknekna in a mitsan gega ah, bawngnawi a neknekna in a hapak hi. Zebulun tuipi gei-ah teng ding hi. Amah tembaw khawlna mun suak ding a, Sidon ciang dongah a gamgi om ding hi. Issakhar a hat la tawh kibang a, vangik nih kikalah a lum hi. A tawlngakna mun hoihsa a, a leitang noptuaksa hi. Tua ahih ciangin van pua dingin a liangko niamsak a, sila bangin na kisemsak hi. Dan in Israel minam dangte mah bangin a mite thu khen ding hi. Dan pen lampi-ah gulpi hi ding a, sulgei-ah gulgu nei hi ding hi. Sakol khetul petin a tuangpa a nungkiat hi. Nong hotkhiat ding ka ngak hi, Topa. Gad pen a buluhte in buluh ding a, ahi hangin amah in amaute sulzuih kik ding hi. Asher lo-ah an tampi piang ding a, amah in kumpi an limte bawl ding hi. Naphtali a kikhah sakhipi hi a, sakhino suakkhia sakhi. Joseph a gahpha hiang ahi hi. Ciktui gei-a om a gahpha hiang hi a, a hiangte kulh tungah zam hi. Thaltawite in nakpi takin amah simin, amah thal tawh kap uh a, nasiatakin gimsak uh hi. Ahi hangin ama thal ling loin om a, a khutte kizaptelsak hi. Jacob vanglianpa khut, Israel suangpi tuucingpa min, nang hong huh ding na Pa Pasian in tunga om vantung thuphate, nuai-a tuithukna sunga om thuphate, khawi le vulh le tu le tate nangma tungah hong pia hi. Na Pa thuphate pen tawntung mualliante thupha, tawntung mualneute sangin vanglian zaw hi. tua thuphate Joseph lu tungah hong tung henla, a sanggamte kiang panin a kituam koihpa tungah hong tung ta hen. Benjamin a ne bakbak keivom hi a, zingsangin a samatsa ne in, nitakin a ngahsa teng hawm hi, a ci hi. Hihte khempeuh pen Israel minam 12te ahi hi. Hih thute pen amau tawh a kituak ciatin a pa in amaute thupha pia-in a gente ahi hi. Jacob sihna le kivuina. Tua ciangin Jacob in a tate thu hilhin amaute kiangah, kei ka mipihte kiangah a kigawm ding ka hi ta hi. Kivui nading munin neih dingin Abraham in Hit mi Ephron tung panin a lo tawh a leikhop Kanaan gam Mamre nisuahna lama om Makpelah lo-a leihawm, Hit mi Ephron lo-a leihawm han sungah ka pate tawh hong vuikhawm un. Tua lai munah amaute in Abraham le a zi Sarah vui uh hi. Tua lai munah amaute in Isaac le a zi Rebekah vui uh hi. Tua lai munah keimah in Leah ka vui hi. Lo le tua sunga om leihawm Hit mite tung panin a kilei ahi hi, a ci hi. Jacob in a tapate thuhilh a man khit ciangin a lupna tungah laitat a, a nunung pen a hu sangin ama mipihte kiang a zuan ta hi.